Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Den un kalender, e kalender aki ku mi ke mustra bosnan, tin diferente, e kalender aki tin diferente frase pa bo por empower bo mes ku e versíkulonan di Dios i frasenan ku bo por pensa riba Dios. Anto un dje frasenan ta, Remember when you sleep tonight, He is awake. Anto for di Isaías 38 versíkulo 17 ta bisa, In your love you kept me. E dos frasenan aki ta frasenan masha masha great mes. Remember, when you sleep tonight, He is awake. Ora ku nos ta drumí, angelnan di Señor ta bini pa protehá nos. Nos ta gewoon pidi Dios pa angelnan for di shelu bini den batayon pa protehá nos. E ta importante pa nos por drumi trankil i tin e pas, drumi na pas i tin dushi soño. I esaki ta algu ku bo tin ku pidi, pues nos tin ku resa pidi Dios pa Dios por realisá esaki den nos bida. Pa nos por tin soñonan dushi i pa Dios por papia atraves di nos soñonan, manera el a papia ku Josef den su soño pa mustr'é kiko ta e kaminda ku ta bai ward'é i kon e ta bai kamin'é. Den bo soño bo ta trankil. Bo konsenshi, bo konsensia ta traha i e por konektá ku Dios Todopoderoso, Kreador di shelu i tera, Kreador di tur kos. Ta p'esei e ta importante pa promé ku bo bai drumi, bo resa, bo relax, bo tende músika ku ta elevá bo i trankilisá bo, pa ora bo ta drumí, Dios por konektá ku bo, papia ku bo atraves di bo soñonan. Remember, when you sleep tonight, God is awake. Semper Dios ta lantá i semper Dios ta papia ku bo. Nos tin ku siña tende, nos tin ku siña mira, nos tin ku siña hole i nos tin ku siña sinti. Asina ei nos ta eksperenshá e sabor di Dios den nos bida i nos ta mira e gloria di Dios den bida di otronan i rondó di nos. Nos atmosfera. Un atmosfera mester ta di pas, strukturá, un atmosfera limpi, puru, un atmosfera den kua nos por sosegá trankil, nos por traha trankil, nos por pensa trankil, nos por dialogá trankil. Un esfera ku no ta kaótiko. E ora Dios por bini i papia. Be still and let God be God. Ta p'esei e ta importante pa nos por keda ketu ratu ratu anto skucha e bos di Dios. Kiko Dios tin di bisa nos? Kiko Dios ke bisa bo awe? Kiko Dios ke bisa mi awe? Kiko Dios ke bisa e nashon awe? Kiko Dios ke bisa e grupo awe? Skucha Dios, paso Dios lo mustra bo kon pa kana di gloria pa gloria, kon pa kaminá e kaminda di bida i asina ei bo biba di den spiritu i bèrdat. Remember, when you sleep tonight, God is awake. Ora abo ta drumi anochi, Dios ta lantá i ta kuida bo. I laga bo mente por ta sosegá den Señor, bo spiritu sosegá den Señor, pa asina e por papia ku bo i mustra bo kiko tur bo tin ku hasi pa Su gloria. Lag'é usa bo mannan, lag'é usa bo pianan, lag'é usa bo sentidonan, lag'é usa bo spiritu, bo mente, bo kurpa i bo alma. Laga Dios usa bo. I bo ta bai mira kon dushi ta i kon próspero e kos aki ta bai ta. I kon dushi bo ta bai sinti bo i aliviá pasobra bo ta na pas ku bo mes, bo ta na pas ku Dios, bo ta na pas ku hende, anto Dios ta bai elevá bo i usa bo pa kosnan mas great. Dios bendishoná bo rikamente.